Hendenan di bo ekipo ku ta sostené bo den esaki, danki pa e trabou ku boso ta hasi. Kolega Minister Chong, danki pa bo vishon, bo determinashon. Pasobra no ta fásil ora bo ta purba rekuperá un pais despues di un pandemia asina. Bo tin ku bolbe pone e ser humano sentral. I awe nos ta kinan pa nos selebrá esei. Masha masha pabien ku Dios bendishoná kada un di bosonan ku e tremendo trabou ku bosonan ta hasiendo. Danki. Awe ta un momento hopi especial pa henter gobierno, pa henter Aruba. Y como cabezante, como Minister Presidente di Gabinete Wever Croes dos, mi ta para aki na Stichting Hunto cu un orguyo inmenso, un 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 alegria inmenso y emocionnan cu ta halto. Ya no ta djawo, nos tin problema di salud mental y adiccion na Aruba di hopi tempo. Nos sa cu e problemanan di salud mental y di adiccion ta cuminsando, ta manifestando nan mes ya den muchanan, muchanan relativamente chikito y nos mester haci algo. E pandemia a stroba nos hopi pasobra ya prome cu pandemia caba nos a cuminsa traha riba esaki, pero dor di pandemia ya el a frena tur cos. Pandemia a haci e pio, el a trece salud mental riba un otro nivel, nos a eleva esaki na nivel di crisis tambe y aloca fondo especialmente pa por adresa e tema aki. Y awe nos ta weta e resultado. Institutonan cu tabata traha banda di otro riba e tema di salud mental y adiccion, awe ta traha hunto bou di un capa, Stichting Hunto. Y awe nos ta kinana pa weta e edificio sumamente bunita y sumamente adecua di Stichting Hunto. Nos a mira ku e ta partí den dos parti, un parti pa adulto, un parti pa muchanan. Pa mucha i adulto di no di krusa otro. E akinan e tratamentu ta wòrdu duná, akinan nan mesora tratamentu por wòrdu duná tambe, tantu na adulto komo na muchanan. I esei ta algu ku nos ta boga p'e pa hopi tempu i ohalá ku esaki pronto e lista di espera por mengua tambe, por bira ménos, por eliminá kompletamente pa asina Yega un momento ku bo tin un problema di salud mental, mesora bo ta bati na porta kinan na Stichting Hunto i nan por atendé bo akinan na Dakota. Mi ta inmensamente orguyoso di tur lokual ku esnan ku a konstruí e lugá aki a hasi, pero prinsipalmente e trahadónan ku hunto awor aki nan ta bringando kabes na e problema di adikshon i di salud mental. Mi ta hopi orguyoso di ta liderá un gobièrnu ku a pone esaki komo prioridat. Ora bo pone ser humano sentral, bo ta pone tur aspekto di ser humano sentral. I salud mental i adikshon ta kosnan ku nos mester traha riba dje. Mi ke gradisí tambe Minister Glenbert Croes ku ya di tempu di Social Crisis Plan a kuminsá den e direkshon akinan. Lamentablemente e pandemia stroba hopi, pero despues Minister Rocco Chong a tuma over e kartera di Asuntonan Sosial i di Salud Mental n'e momento einanan. Ku determinashon, ku vishon di kolega Rocco Chong, awe nos ta selebrando e apertura di e edifisio akinan. Mi ta sumamente contento cu el a persevera, e tabata determina y e hunto cu su ekipo a logra esaki. Un pabien na tur esnan cu ta traha akinan na Stichting Hunto cu e salud mental y pa bringa adiccion di nos muchanan y nos adultonan. Cu Dios bendiciona boso cu e trabao grandi cu boso ta haci.